Mātou te vi I oele tua le nei fiafi, whaaftei lo angalelei ma lo whamaoni ai mātou. Lau tau singa le nei aso mātou lia mai fo le nei fiafi le manuia, whaaftei tama, whaaftei lo whamaoni ai mātou le tua. Vi I alo swafa mātou langina lava le nei pese le nei fiafi ma le nganga fia le nganga whaaftei. Mātou te whapeatu le lei lava oele tua, awai whaavaulo alofa tu noa, mātou whaafitai le tua ona o mea malava o mea lofa o whamunianga ma mea sa au maia mo I mātou sa mātou whaangaina maola I nei aso le tua le ngata fo I leo lau tau singa I lunga le awale tele o tonu whalwhainga luenga o tonu ainga maso se mea na mātou I le nei aso le ngata fo I leo na ia mātou whanau sa ia o onga whaafitai o mātou mo le nei teimi mātango fie we saunia ma whaamanoina nei taimi mātou te o mai ai whaataunuina le mātou Paul Klame le tua whaaftei tele iawi ialo swafa whaavavau. Whaaftei mātou te whaaftei atu I ia Yesu o no le whaaletanga nei ia saunia mo I mātou o lau whanau. Whaaftei le ola, whaaftei le tongi ola, whaaftei le manu malo, leo o mātou fiafiai mo mātou maua se whaamoe ola. Ola I pea I mātou le nei lalangi le nei soifuanga mātou te iai au Yesu mātou whaamoe awa wa umana e saunia le manui o le ola e whaavavauta mātou te mauaina pea whai mātou te ola tutu mau ia te oe malau whaoletanga. Vi ialo swafa le nei po whaafitai nei avanoa mātou maua e mātou te 254 I ma whaasoa lau upu e mai ai se whaamnianga whaalenganga mo I mātou. O le mātou te talo ma wala watu lo mātou te mai le langi whao umai lo nganga le nei po, nganga pa ia, te tai oe le nei fiafi, a penana whao o mai lo upu yo mātou loto a mātou whalongolongo atu ia toe. Wha mausali lo upu yo mātou loto le nei po, ina ia o ngā au a fionga o le a mātou whalongolongo ai. E lo mātou soifua whale nganga, wha mniam whao atu yo tangata le lātou whalongolongo le nei po, ia whau mai fo ia te o lau au no whao ngaina e avatu ai lau fina ngalo I le nei fiafi. A umalawa le mātou ngā luenga ia tu mau pēr le whaatau waa ia I mātou ai avatu lava ia te oe le vi inga o le whamanu o le whane tanga tu mau ia te oe o le whaavau. Nā le mātou talo le nei fiafi e alatu ia Yesu Keriso lo mātou li I whaola. Amene. Whatalo whātu fo nei fiafi le tātou whasausaunga. E lau whasausaunga sa moa I le nei fwoi pō malo lava le soifua maua ma le langi mama. Whatalo whātu ai le nei fiafi ma le ngang whaafitai le ngang fifia I atu oe. E le tātou Paul Klame le nei pia na masani ai le tutu lau penga I le loto. Ia o la auto auna fo le nei poni fonti le tātou mafuta. Tai mai lo auto soifua ia ama lo fo yola. Ia mai se foi ia le uso ia sau ngā lua tu le fiafi o tātou maual nei ia manoa le nei taimi wha auro tātou te whetu wha ia ima wha soa le upo le tua whaftai i le tua o avanoa le lei lo nā lofa malonanga le lei ia wa mai alo tātou ole le nei po ua mawhai ai ono tātou sa ngā il manuia e le file mū ma le matang o fio le tua ia ma lona mawhana whana whatalofa tuai ia le silasi o si o tātou tunu a mata mai lawa foi au au nā le tua mautou a inga ia le ngata foi lea ia o le ia le silasi o si o tātua tunu tupu mai e ta mali I mwhai launga si o tātua tunu pele sa moa wata alofa atu ia te utau ne fiafi nai o tātua tu asin sina ta mama tina mātutua ia o lo whapenao na tāpo I mai ma ti talo mai a o whengai e foi ia le au whainga luenga le tua ia mese o tama whanau o sa moa le aso I tute mawhaiwa whata alofa ia tu tau whamri atu le tua ia tu tau tu asin sina. Ia e whata alofa atu nisi o lo mafuta mai tono mo te ngase le nei fiafi le ngata foi leo nisi o lo tono whalipui o lo maua mo le tātou Paul Klame le nei po whata alofa ia tu tau le suafo Yesu. Whata alofa nisi o lo ngā lulue le nei fiafi tono whatwhai ngā luenga lunga o le tele o mauta malawa so se meo lo e ngalue ai so se atunu foi o e mafuta mai ai au e ngalue fata alofa whapito atu le tātou Paul Klame ia te utau malole ngā lulue malole whael whaiva ia alofa le tua ia whaamnuia e le nei fiafi e tusai mal whengai mga luenga to e whafo i atu au tau le file mou steimi e umai tiute ma whaiva tātou tau nuhu ia ingal manui e vi ia le tua
Atalo fatu le pa io Samoa o lo o ta apele nei lo langi so se tu o ke lope o lo maua mai le tātou proklame o lo mafuta mai nei po fata lo fatu ma le nganga fia ma le nganga fa lalo ma lo le ngalulue ma lo sa ili ma lo ia po fe lava se atunu o lo e mafuta mai ai fata lo fatu ia ma fa manui atu ia o nei po ma lo le lango mai ma lo le mafuta mai fa manui le tua e le tātou mafutanga e le nei fiafi. Fata alofa se tasi o asiasi mai tonu au kilani ia o nisi fo yo mafutanga mfontanga fata alofa ia te utou nisi fo utou e taliu ia vi ia le tua. Fai for steimu mo mol nei fita e whaalongolongo mai mafuta mai mo mai le tātou por klamel nei ututu lau penga le loto fata alofa whaapitoa ia te o le fiafi nei. Ia le tua ia mafuta foi mga lue male a tali ia sau fata alofa atu sau ma lo lue pa manuia le tua ia sau male ainga mai se o tute le nei po vi ia le tua ia ua tātou mai fo le fiafi o le tātou por klame pe on tātou iai taimi o fiafi o asong fua te tasi tātou te whaalongolongo ai le fiongo pa ia a le tua ia tātou maftanga ia te lo ia tātou paanga masani fi o tātou por klame ia fai fo lo look forward po lo va ai mamau le tātou maftanga ia ai fa pena fo iau ia ai mamau lava ma ai anga i luma i taimi o tātou maftanga e meso le tātou por klame ia fia mafuta matal noa ia ma fa so at fo ile upo le tua e o ngā mo i tātou uma vi ia ai la le tua se e mali e fo le tātou sal nei tu sanga ia o lata fo ina tau nu atu le fai unga talo sia o se manuia ia lo sa ma ia manuia ma lo manuia ia vaenga se uma o le soifuanga mai se tiute mga luenga ia anga le leia fai fo o in taimi fainta ia mai se lava le vala o le tua i tonu o tātou ainga lofa le tua mfa mai se atu lona nganga ia tu tau e poinisi o fai lunga inasu fa nau le yaso fa manui atu ia uto waso soifua ma le tātou por klame lei o le tutu le upenga i le loloto. Ia, o le a tātou ofo i le fionga le tua, tātou por klame pe o masan iai, lo tātou tal noa i mata upu o aso muli o por klame le tua, ia po le whaatatia ina, o le fofola ina mai o le por klame le tua, i aso muli, the unfolding program of God in the end times. Le la tātou tal noa, o le meta ua lo tātou whaia i le tātou por klame nei vai tau. O le whaatatia ina lea o le por klame, o le, you know, how we are going to put the God's program in sequence, in a perfect sequence, o le whaasolonga sao. Ia o le por klame ma le vava ai atuanga i mea o le atutupu e maisela. Ia o le onga lepe o tātou tā ua. O le eschatology, ia po o onga i mea e tutupu i aso muli. E se le tā ua. Te loe, e mna mia le tātou talata noi ma tā upu nei. A wā foi, mai i se malama, mai i se sila fia, mai i foi se ata. E mai i foi ni la ngona fau. E wha manatu atu, ma wha ilo atu. Ia le tāhua tele o le tātou sauni uni ai ma tātou tāpena pena iai. Ia non tu atu lava i lunga o le laulau, pule ale o oe. Po le ale mea e te telitonu iai, le ale mea e te ave. E au le vese mea e te iloa, e le tusa malau fina ngalo, malau fui telitonunga. Ale mana i o le fitu fai. A tonu la e le, a foi le so fola le tātou telitonunga, e se lo fina ngalo, e se le vatu o le upo le tua le tātou por klame. A le mesili lava. Ia iai se talanoa, ia iai se whaasoa. Ia mai ma tātou talanoa, na pule a leo le tangata ia. Po fea e lilifa ia ilona fina ngalo. I nei ma tā upu, wai leo ni ma tā upu, e whaingo fio na suesueina. O ni ma tā upu e whaia lava sina, whainga o na malama ai. Ia a whai tu le malama lama ai tātou ma le talanoina. O le a tini e lava le malama lama. Tātou whaasolo mai a tātou tā upu o le tātou pol klame a mata mai lava i le si tianga.
the rapture of the church. Datu tala nola ia lea i le reveal po le whaailoa mai o le anti-keriso i se taimi o le lumanai. Le datu tala noa o le taimi lava e alu e si itianga. Ave ese a ile ka le si a Yesu i le si itianga. O le taimi fole na o le a mata o na whaailoa. Pe on tato moli mawina i le tusi e lua te Salonia. Ma ta upo lua o iei whai upu yon tātou whaita wina. Ma iau tātou te popole i le aso le ali. A wae le o mai le aso. Se ia mua ona au mai a pe whatupu pe tupu mua pe o mai le te a ese. Ne lang tātou tala noa i le tāua le upunga o le te ese. E mawhai ona ave i le fo ese o tangata mai le whatu tua. Ai mawhai fo ona ave le wingo le upulena. I le tūlanga o le vavae ese o le ekalesia Yesu Keriso. Ia ai tu oilisi vaenga. Separation, po le stand aside. Po ua ave ese. Ia ai tu toelisi vaenga. So we're talking about the separation of some groups or some people from the major po tangata e toteli. Au vavae ese ai. Ia lisi vaenga. So pule la oe po feo mea na e te tonu iai o le o ese mai o tangata mai le whatutua i teimi lava nei tātou te iai ai le i o le teimi e fio mai e surisi i tianga. Po o tupu ai le teimi le nei pe fito a tupu te tele le lata atu o a mea me moia o le lava e tupu na mea pe a fai e le lifalo finangalo a ngai i leo ese mai o tangata leo po le te ese o le apostasy leo fa e le upu fa Britania. Le apostasia mai le upu e leni luinga o le stand aside, o luinga ua ave ese mai. It can be a rapture, e mawhai ona tātou waba ai o lo whaatitau e paulo nei upu i le ave ese mai o le kalesia. Ia ai manatu fo le tō tele o nisi o tangata, i le li o lava lea o tangata, o le tetununga whakiusian, o lo whaatitau, i le o ese mai o tangata. Mai le whātua tua. Ia a tupu la le melea. Fa mai lea. Ona sawa ilo lea o le tangata o le angasala. O le tangata o le inusia. Ma le whātafuna ina o le tangata o le angasala, the man of sin. Ona whaailoa lo lea o le tangata lea. Ona whato a tupu lo le aso le li. Le aso le li. O le fitu tausanga lea sa tātu tala noa ai. I le vaso lea na tenei. A lea la tātou tala noa mwhata waina i le whiawhine nei. Ia le fitu tausanga leo pōpuanga. Ia po le taimi leo o whaingoina o taimi o pōpuanga. The period of tribulation. Ia umalale lona toluna. Ia maso so oto ia malivayanga lona whata. Si alawa le tātou taimi. Tātou te fia tala noa ma whamala malama ia le taua le oso ai i se vai mea o le tono le fitu tausanga lea. O le taua e taua o le taua a koku ma koku. O lo iei tono le fionga pa ia le tua. Le ngato lo iei tusi e skelu, tol survalu ma le tol sumaliva. Ia lo ta ua foi. E tono o le afor. Tusi e whaalinga lo nam ta upu lusi fulu. O lo maua ai ia le taua lea. A la tatu waba ai i le vaenga lo na tolu o le pol kalame le tua. Le whaasolonga o fofuanga le tua i le lumanai. I mea tau o me tupu le end times pole. Taimi muli. O taimi o popo ngā tribulation. O le alea vai taimi. O le visili na taun tatu o mai e langa ile tau o le taimi lea. O le alea vai taimi. What is this period of time? O se periota e fitu tausanga i le umi. E whaingoa istanga ta o le vai o so saa muli. Yes, aisa. O le vai o so saa lona fitu se fulu lea. E atoa iai le fitu se fulu vai o so saa. O fuafuanga le tua ma lona nuu. Te umotatu wha maamlama le tāu o tonu o le taimi lea. O le lona fitu se fulu o vai o so saa. O loo
Tātou te fia wawailaanga ia i le tāua o le teimi lea. A wā o teimi ia. O teimi e pi fōlinga mai e whao o mai e le atua. O ana whaama sinonga ma tau tia i lunga o le whunga i le lalolangi. Ea ma tau ria lo ma vai le si tianga wawe ese le si tianga. Ai o mai lo le teimi lea e tau o teimi o pōpua ngā. Ia o le perfitanga la vai a sa le e fitu fulu. Ia o loo iei tono le tusia tāni elu o lona mata upu e iwa. O se valo anga e matua tāhua tele mō tangata uma o Israelu. E le ngata foi leo tangata nu ese e ei tātou. Aisea, le anga o le valo anga e whaata tau. I le Mesia. I le teimi e whaalia mai ai le Mesia e le ngata foi lea. O polo kalame le tua pe ama vai le Mesia. Ta ua tele la, a wal tusi la tanielu, o lo ta ua e tanielu le nei valoang. Ntai mina i loa e tanielu le wharinga o te talo mataulia a tatu umatatu whaitawina, te talo tanielu, ia e sawa ele atua, e whaahali mai a te ia le wharinga, lai fia malam lama tanielu, le tele o miti ma mea ia e na te loa. Le fo lai te talo tanielu, ilo na fia malama lama, ile miti na mua mai, a o lea e sau le atua, e whaai loa mai e le atua i a tānielu e tusa o lana te talo lea. Ai loa i e tānielu le miti. O le miti e whaai loa mai e le atua i a teia pol kalame o mea e winga i le lumanai. Ma le tā pena o Israelu mo leo o mai o lo lātou Mesia. O le vavaina la o le fitse fulu vai Jerusalem, pe atatou vavaila i le tanielu iva. A lona fai upo e lusu man falo i whapea, ua ato faina vai Jerusalem fitunga fulu i lo nuu, ma lo a aipa ia, e wha umai le sori tū la fono mea la ia. O mea la ia e umatatu tal noe, a mea i ono, e ono ia mea lo whata ua i tutonu, wa laiona mai e le tu le fitu se fulu vai Jerusalem. Fitu se fulu vai Jerusa. Ali liu ele tulanga fa al tau sanga po le ngana po fainga fa Israelu ele fitu se fulu vai Jerusa. Lono inga e fa se lau wiva se fulu tau sanga. E uma fa ma lama muri. Fa se lau wiva se fulu tau sanga. Lo inga e fitu se fulu fa tele le fitu. Mo wale le fa se lau wiva se fulu tau sanga. Le a fa i o tau sanga. Tu watu ele atua. Ya Israel. Ta pena ai le ai, ina o foil ta whanga, ta pena ai mo le sau o le Mesia, ia, mo lātou, te tauno lātou talia ina le teimi sau o le Mesia, o le umi o le teimi, fit, whase lau iwa suru tau sanga, ai whaafonga le au whaitawina, o mea ia e ta auai, ia le avatu o le fit se fulu vai o sapo, le whase lau iwa suru tau sanga le itanga te Israel, o le mea mua, wha mai ia, wha mai, e wha umai, ia le sotu la fono. Ai mai tau mai mea ia e lua, o le wha umai o le angasala. Mea ia e lua lo iei tono mea ia fitu. Wha umai le angasala. Wha ngata ai le sotu la fono ma le ami o le anga. Ai au mai ia le ami o tonu o le atua i le tangata. A umonta tu whaita wina ia e mea ia e ono. E lua mea e stand out e loa i tono o mea nei. O le finangalo leo le atua mo tangata Israelu lava. Ave ese le angsala i tutonu o le teimi. Ema te uriol se teimi umi. Teimi umi. Teimi o umatu papelonia. Sau Perisia ma meitai. Sau Alessandra de Seli ma Eleni. Teimi umi lea. Sau Roma. Tu atu ele atua e ta pena ai mo le sau o le Mesia. A mea la ina man finangalo le atua la tu te whaia le teimi lea. Mua lava, fa umai le solitu la fono. Lua, fa i uai le angasala. Tolu, e fai e foi le tongiola mo angasala. Le ana fa taunu ina Yesu i lungo ka le varia, tonu le, fa i ungo le teimi lea. Fa, ma fa o mai ai le ami o tonu e fa avavau. Lima, e wha mau wha i ronga ina, uma foi ai wha linga ma waloanga. E sio lai i a revelation
ia ma prophecies po perfetanga sio le kongo le taimi lea fa maua e sa leanga o le a o mai le mesia la saulu la tupu ma la tu faola ma le melo nono e fa au uina i foi o le mea e sili ona pa ia fa au uina ai le mea sili ona pa ia o mea lai e ono o le ana fina ngalo le tua ina ia ta pena ia Israel failo mai e le nei valo anga le taimi e sa waile mesia ma mea o le atu tupu e le lumanai. Ala faita wina lai si fai upu ia i loa ai e tolu vaenga e vai nai le la ala tatu tala noa i le melea. Tatu te i loa ai po fele sa waile fitu tau sanga lea o le taimi lea o pua ngā o Iakopo ia po le vai o Samun muli foi. E mnau mia le faita uma. Fai taula le fai upu lusu malifa mai ia e i loa foi ma e mana tu natu e a fua mai i le o atu o le poloa inga the decree mai ia toe faia ma ia ati na e Jerusalema e o atu i le Mesia le ali ma vaila e a mata mai le temi le la ave le poloa inga a le tupu leo perisia o Arita Sesa e o lava i le taimi e whailoa i le Mesia. Le umi o le taimi lea, fitu se fulu vai e susa. A le lau walo ia mai e Danielu. E volinga mai o le a le a tole le le fitu se fulu vai e susa lea. Ai o le a whaangata i le lona ono se fulu ma le iwa vai e susa, whaalongo la. So mai e fitu vai e susa, ma vai e susa e ono nga fulu ma le lua. Na lau ta umai le lua, o lea fitu vai e susa. Lono inga e fase fulu ma le iwa te usanga i le vai nga mua le, aisa fitu fa tele le fitu. Fase fulu ma le iwa te usanga. O le melo na lua ngai e, ngol vai ngalo na lua, e ono se fulu ma le lua vai e susa. Ko lie uma fa popo mulmuli mo wa leo la fa o tatu te usanga ye mana mia o le ono se fulu ma le lua la vai e sa o le taimi tonua le e fa tali e mol mesia a wa le memo mole no fa tu e fa iva te usanga fa mai tu e fa o Jerusalem le wa ma lepe ono Babilonia e o e tu e fa pa ma le ai ma street o tu tonu o Jerusalem awa o ne mia le na alu male polo inga lea ia toe a mataina ma fatali loa mo le Mesia ne mia taimi o ne mia o le ono sfulu ma le lua la tau sanga vai o salea e fase lau tolu se fulu ma le fape a fai e fatele le fitu lo inga la fase lau tolu se fulu ma le fa popo la ilea e fa popo ile faiva te usanga fa longo la na te ulia la fa popo le ulina ona mo wa lo te usanga e fa se lau valu se fulu ma le tolu te usanga o ne enonumi fa ngofia fa popo le faiva ma le fa tolu fa ma wa lo le fa valu tolu te usanga ya ma te ulia la e te tau na fase lau iwa se fulu. Lo inga la to e fitu te usanga i e sioki. E tusai ma upu ia ma i e Danielu e watu le nu. Kai mai, e ono fulu ma le lua, e to e fai ai, ala te tele ma pā i ona pō lava le pōpua ngā. Kai mai, a ma vai e susa, e ono nga fulu ma le lua. Ona fasi o tia ai lea o le Mesia. Lo winga la o le fa se lau ma valu se fulu ma le tolu te usanga. Lea na fa ali e le Mesia. Na fa iloa mai e na reveal mai e le Mesia i le aso le lau pama. Le aso na ti e tua Yesu i le asini. Ma fu feo lai i le tu fa ata singa o le fa iwa te usanga ma le fa se lau tolu su ma le fa te usanga. Ua valu ua fa se lau valu sfulu ma le tolu le a whai o te usanga. Ai sa ulo le Mesia. Ai a mata tonu mai lava
i le tausanga lea na fai e areta sesa le polo inga. O lea le tausanga lea. O le aso se fulu ma le fā o mati i le tausanga fā se lau fā se fulu ma le fā. BC. 444 BC. Tausanga tonua lea na mai e le polo inga. A mata mai e ina saulava uma malaki le fase lau tausanga o le file mu, le silent period, ma luatu ia, whanau Yesu, ma o tuai i le ti a tolu se fulu ma le tolu. Tolu se fulu ma le tolu. O ina leana whaali e lo le Mesia. Ma fulfio lai ia le polo, ia le perfitanga po le valo, anga lea. E fai tau mai, lalo e sel maneia. Vai upo lusu me leonu mai, ma vai e so sa, e o mana fai tau na fa mai la. E fasiotia ai leo le Mesia. Nga ngau valo ia mai na, e to e fasiotia au tolu Mesia, so soangi e maroma. Ai fe mai, ai le ai se mea e a teia. Ai sa, nango Yesu la saulitino, o le auto fasawa, o le a auto overpower ina ma auto fasiotia le Mesia na sau o ia o lo auto tupu. Ai fe mai, o le nuu o le ali, o le a maliu mai, la tau te wha umatia le ai ma le malu. Le si le valo anga wa uma o na wha tau nuina, aisa na mawai atu Yesu le tolu, ti a tolu, o ina le na wha iloa Yesu o le Mesia, o le ti a tolu lawal na maliu wai Yesu. Ia fa maisi tangata o le tolu lua ti a. Ia, depends po fea amata mai elau whaitau, mtau lia e a fo e ele overlaps na kalena langa e tolu wha to ingata kalena e umo whamtala atu i kalena e lua ia e a fo ina whisuia i mai ai le overlaps lea ia mare swinga lea whai o tausanga ona ese alta kalena Israelu le iei numera ia ai ese vo ile numero kalena lena tatou le tatou te whao ngahina Gregory ia po le luna e tolu se lau ono se fulu ma le lima o naso. Ma koe vo Israelu. Na le tolu se lau ono se fulu aso o lana kalena. E la le se senga, e se uma whaamara matu. Po le ale, le mea wala iona matua whetau i le leile teimi lea. Ma le ti a tolu. Ma liu wa Yesu ina. Fulfio lai le ti e mau Yesu o whai lo i o le Mesia ma ala langa tangata lava i uteia o sana i le alo tabita. Awa aisa la la fa tari la to Mesia le na valo i e Sakaria le mta puiva lo no fai puiva mai ti atu isiona o ia ele asini la tu te fati la upama ma laula au ma talai o la tu ofu ma fola i le ala le na valo i e Sakaria ya le la na fa tali se temi umi o va tu ma le fase la tu sanga o fa tali ia leana fulfill Yesu ina o titi atu o ele asini e ulufale atu e le fai tu to isa sae awa na fa pe ulufale Yesu se fai tu to e le muri ai Israel uma fola la asia ele o valo angal na ai a Sakaria e a watu la to Mesia e te tau ono ulufale atu ele fai tu to inga ngai the East Gate o ina le valo anga o ina u fale to ile la to Mesia tu tonu le ai le ala na watu lo le asini wanga ia tu le asini watu le ele pale pole fai tu to le lolo Israel lolo Iuteia o le mato Mesia la le e uia ilo la tu lo o Yesu o le tamaititi Nazaret o le atali o le to ina kamuta ai u fain tan fai la aisa langa paua lea ole o se tangata ua ti e sana ti a se vanga na la vole Mesia se vanga na la vole tupu e fa tau nuina valo anga Sakaria ile iva fa upu iva pau lea ole tangata a ti e tulo se sile aseni po o ia le tangata ai la tulu fale le aseni tu tonu le pale se sai o ia le na o le mato Mesia na
le lana o ai ma la langa o sana i le alo Davita, o sana i le Mesia ua fio mai o ia. Ia ai mulmuliane. Ia ua mon nofo mto e fasa teulo ne o mavaya so e fa e pe lima. I la sa a o le asforele a sa na ala langa a o le asforele nofo mto e fasa teulo Yesu. I le fulfil fa mai e fasio ti ai le Mesia. O le Mesia le o failoa. Ai mavaina yaso e lima. O na latu fasio tia leo le Mesia. A la o failoa ai le Mesia na latu fatali ai. Ai peita iane. E sau le Mesia. E le mali lie ai. It did not satisfy their hearts, their willing hearts. E le i malia ai la to isa. Na sau Yesu wal au. Hosanna i le alo Davita. O la to manatu. Sau Yesu fato i lalo Roma. Ai fatu le malo o Israelu. To e ati na e mafaulo le malo le ai. Le malo Israel. Le malo le. O Keriso. Na le winga ngā o le upu. Hoshana. Osana. La le winga o Osana. Save us. O le upu Osana e lua upu lo iai. O le Hosha lo ringa o Yesu. O le winga o le faola. Hoshana. O le ringa e lua upu lo iai. Faola mai mātou i le aso le nei. Save us now. Hosha na. Now. Faola mātou. Faola mai lea. Fapea lau li ia. Aina zau Yesu e popole i ni political folele war and political rescue Congo. Le ai ele zau Yesu e vingi kau fapea na pe o le manatu lau lia. Na zau Yesu e faasao ma faola le nganga. Ele sao e faasao mai is a political power. No. Me langa u fiu e bebesi ala langa fa pe ai la liu lo Yesu fato i lalo Roma lai kolone. Ai fatu lole, faile ma lole ai na fatali ai wa. That was their expectation. Is when the Messiah comes, he will establish straight away. He will conquer, he will defeat the Roman, and build the kingdom of Israel. Failo le malo lea wa. Teltonu e alato valo anga per alato perfetta. El fengeng tuai. Ai sa Yesu ele kia ia Roma. Ele ai esa. Popole mo mo Yesu e faola le nganga le tangata esa. Ola be vesi le malo. Ya le ele yo le malo le temi o le malo Yesu. Ofia. Ale tau te va ai lumna ile malo. Ole afe te usanga ole millenniuma. Nele yo mai. Le foi la o al temi la afio Yesu le langi la si tia Yesu lungo le mongo olivi ala foi ko vesi atu le uli ele ela vo ele tusi mo mo nga luenga mta mo na ele fai upo lima e pe onu na mai Yesu ole we to sau ole we to foi ma we to tu mai le la we sau mo le pa le la we sau e vo to fo ta ile malo Israel. In other words, they ask Jesus, are you coming back to defeat the power of Roman and build the kingdom of Israel? Ave mai Yesu. Se le ai ele o le mea nga. Ele o le mea na fa mai ana tari Yesu na fa mai o le mea na o tu poina i lo tama na ini ufa pena means o le fina ngalo lo tama e ele pule le mea na. Au na o sau e faa uma ma fai ma introduce mai le malo lo tama le la te foi. A le mea o tu fai. O le mea le tau ko popole e mo ko pisa e mo ko fisili mai ya. Ole tala le lei. Ole good news le uma na o hei o tau. Ola ia Jerusalem e fatali le mana. A maua lo le mana o le nganga pa ia. Ono to wo lo le. So just put your focus away from the kingdom and focus on the good news. Focus on the gospel of the kingdom. The kingdom ia mul mai. Tala le lei. O ina ave mo lo langi. Untu asa bun pudi ele o menga ko ke pole. Ese lale le mtautia
Na, ya. Le ala ye le vai Samuel muri le tatu te vava ye tu sum tu va fine. Folinga mai la wangata ina ile fase la varsu mal tolu le taimi o le Mesia, taimi o fasioti le Mesia. Fa umaile. Mto le la tolu ti a tolu na mali wa Yesu, mato tu wa Yesu, ma fio mai le nga pa ia, a wa fio Yesu le langi. Ai o atu le ti a fitu se fulu. Lo inga tolu su fitu tau sanga, talu na mavae le mali wa Yesu. Ai whatau nu ulo le si mea le i, fa mai o le asau le li, o le amaliu mai le li, oi le li. Ia, o le ata le na o le antikeriso. O na o seata, o le whaata ia po le, that was the form or the picture of the Antichrist. O ina sau, o le tangata ngoi a tito, o le tai au, a Roma, ili ti a fitse fulu. Sau lo wha leanga i Yerusalema, sunu le ai, ta lepe le malu, ta ape ai i uteia. Ai sea, ta luailo lato te ina o Yesu o lo lato Mesia. So that was the consequences of their rejection of Jesus Christ. O lea, disperse, ta ape. Tu sunu, ta ape. Salalau le lalolangi. Lalolangi ato on salalau i e uteia. Ona o le whaatau ina o le walo anga lea. Whamai e sau le li, o le amali umai. Whamai la tau te wha umatia le ai, male malu. O lona i unga foi ua se tā whianga lea. Tā whianga lea na o i loa nu o le tua. Iutaia, ta ape le lalolangi. Lea na whatu atu e tau wha e atu. Ia le amatanga o le toi wha poto atu le nu o le tua. Ina ua mawai atu le tau alo na lua. O le lalolangi. Na uma le tau alo na lua lalolangi le tasiiwa wha lima. Ai tasiiwa wha walu. Declare pe ua fola. Ele te tai o le United Nations na mai teimi. O Israelu. E te tau ona tu e fo e whaila to steti. To reinstate their state. Lea na tu e fo i ai. Le o maa teimi ngei o le a ua. Esa, ele i tu ua ele tua for 1,783, something like that, very close to 1,800. Ko i kia o aku ile, afe valu se lau tau sanga le umi. Mai le ti afe tue fulu e o mai le. Tasi iwa wha valu, ti alawa. Le umi o le taiming ta apenga, salalau wai. Ma wha sa wā i eile lalolangi, mantual tala ya hiki la. Ia na ono over more than 6 millions, over male ono miliona tangata i uteia. Aisa, ta tu te whita ia hiki la. Em whainga whao ngā hiki la, le tangata mi o leanga, pe whainga whao ngā hiki la, o ie, afu e whao ngā ele tua, ia Nebuchadnezzar. Ia mal tupu o saitonu, mal telo tupu whao ngā ele tua. Mi o leanga, pu lea le tua po ina whao ngā ina. Ia, la, le lopo le. Tango le tua whakea ki la, se kangoa se e pingia la whanga u leo mkwa leanga kere. Ia le na, ia tātou te le mai lo iai. A le unga nau Israel, wala hao uina i lo latu te eino Yesu. Uma loa na panishe le tua. Tango mai lo le tua. Guys, ia, se au whanau pele, ia, it's about time to go back. Ia, babai, ngonga uma al tau alo na rua lo langi, fo ilo ma Israel. Le timing a le tua. Ese le māneia ma le mātango fi. Na, la tātou te vavai e tu eile. Le tāu o timing e tātou te eusum tua vafine. Na umalol whāsela warsul tolu o tau sanga i na ave ia i uteia. Te ia le ua vā, o i la i ele mystery, me ko le, ma fo le o le mystery cap, o se vā e matua, ele o malam lama ele te leo. E o tangata perfecta fo i o le whengeng tuai. La tu tele i malama i le teimilea, o le ale teimilea. Te le tonu le tele o skola i le teimile nei, tātu te i le teimile nei. O le teimi o le lofa tu no le tua. Lea ua, i le vālea mai le vai so sa ono iwa. Ma le fitse fulu lea le i o mai. O lea ua li liu mai le tua. E no ese, male lalolangi, ma whaatu ailana e kāle sia,
e solo mai ai ia nu ese mo lātou talia ina le a o onga a keriso Yesu. O le talia lava leo Yesu ina ia lave ina mawhai mawhaaola tanga e le ngata o tangata nu ese. Ai whapena fo Israelu pe a whai e whalongo mamatau i le upo le tua. E o mal taimi le. Le la alu ale taimi le. Le taimi o le dispensonia, the dispensation of grace of God. Le lofa tu no le tua. Whai ngoa isi tangata, the time of the church, the period, the church time. Le taimi o le kalesia. Ya whai ngoa fo isi tangata, le taimi le maileanga le aso le nganga pa ia. O taimi o aso e ngatai, sa o le leili na whaapunga. The last days. O an whena amata mai ai, amata mai le aso na fio I whaile nganga pa ia. Ai sa, wha mai o elu mta upu e lua, wha mai ai o elu, e o mai fo I aso e ngatai, e I u ina, li lingi I whai e lo tama, lona nganga I lunga o tangata o malava, aso e ngatai. Le aso na fio I whaile nganga pa ia, ma whatau no, le walo anga I o elu, I le taimi e tupu ai, ma fio mai ai, le mea na whalawhalaina, e lona tama, o le fio mai leo le nganga pa ia. E wha mamana ina, le e ka le sia, e fe so swani le alu o le tala le lei, ia so oi le lololangi, ai le uma le piliota lea, o le taimi o le alofa tu no le tua. Ai le ito e fo I atu le tua e wha umalana, vai e so salo na fitse folu, maona tangata. The 7 years ala le tautala no ai, le masangi anga e wha longo ai o ta ua tele, ia lo tātou loa. Le ta ua o le taimi le nā mō tangata Israelu lava ia. E le se me tātou te o e fo I ngā na langa I lo skako kaimil ngā. Ala an tātou o ia I tonu o le vai o Samuel, muli le lon fitse folu, fitau sanga le muli lumanai. Ona o tātou le o le si tianga Yesu, ale ka le sia filifilia Yesu. Ese la le ta ua, usom to va fine. O le whatau nuina la, e pela na au mai e Gabrielu, wa Gabrielu le nsau a mai le tali I a Danielu. Mai le Gabrielu wha malama lama mai. O le wati wha perefetanga. E a mata mai le avatu o le polo inga mai le tupo Persia le na uta ualo na ingoa o Arata Sesa. Ina I o e whau Jerusalema. Ia, na. Ia, te loa uman tatu whamtalaina ma la tatu le toe. A Paul mo te fia whamama maina le tau o kālena. E lua kālena, e tele to ngā kālena, e whae pe lima to ngā kālenga. E o mai lava vai temingi, o la lava e tipeita, po whea kālena e. E amataulia. E ale kālena, ai utai ai e ka o le luna. Luni luna, ia po le luna fo, i o le tius. E kolu se lau ongu se fulu o naso. I le tausanga. Ia. A whaila e avea lea tolsuma le ono e whaali liu la nga I le tātou kālena. Awal kālena le whao ngā e tātou. E leo le luna. A o le solar calendar. Gregory ia po le kālena lea. E tolu se lau ono se fulu ma le lima o naso. Tolu ono lima i le teimi e tolu ono ai. Ia pe a o le lipia. Every 4 years. O le na, a whaila e li liua nga I tātou te leo la le kālena wha Israel. Langa o le kālena wha Israel. Au ka kou leo la le, I le hafo le kālena tātou. Lo inga la taunga I se swinga. O le swinga la. O le taimi le nei, mai le PC nga I le ti ale tātou te iai. E te tau ona sui la whai o tau sanga ia mai le wha se lau varsu maltolu. Anga I le wha se lau fitsu ma le ono tau sanga. Ina uma vai atu lale. Taimi lena amata mai le wha, PC. Lo inga la wala na iele swinga, le anga foi o lea ua, tau umi atu tau sanga. Tolu se lau ono lima le tatu te iai, a le tolu se lau ono se fulu,
tausanga le ana valo ia e fo e tanelu langa o latu ka le na fa Israelu na ringa de tusa a faila e a fo e fa nga ina la tausanga e fa se lau fitful mo le ono il tatu ka le na mai ale fa pisi o lo winga e lento nu lava le teimi a toa iai le teimi leo Israelu si mai le teimi nga matai si mai le mesia e lento nu ape fa tau ina tonu lava ile ti a tolu ti a le teimi e tau ena fa ilo le mesia ia ma fa tau nu wai valo anga ia pe ona iai le antatu feita wina fa ilo le mesia wa fio mai Jerusalem ile asini le aso le laupama le ta ua le matai o lusu maltasi le tala e le aso sa o le laupama o le perfutanga la ile tani elu iwa uzum to va fine fa ilo ai a mai ala tau sanga ia fa se lau vasu mal tolu tau sanga mai ona fasio tia ile o le mesia the anointed one na ile fa upo lusu mal ono mai ua umala ona fa tau nuina le valu anga ina uma liu Yesu fa sa torina oia e ona lava tangata ai fatino e tangata Roma. Ta ua foi la le fai upo e lusu mo le ono le no fai tawina. Le valo e ina o le sau le li pule ia mai e fatafu na ina le malu e le ti a fitse fulu. Ya, na ua mona tato kawa ina le vaenga na o le vai so sa muli. The final week of the 70 weeks of Daniel's prophecies. Le ala ua mai atu le onus fulmaleiva o le tatu uti le valea ai to tasi le fitu tausanga le o loo tutoe na le fai ngoa e le tele o skola ia nei vai teimi ia o le teimi o le va it's a cap it's a mystery o le mea lilo e leo malama mai le tele o tangata e misi foi tatou i le atua maana fuafuanga maana fo i pol kalame o le aso le o le fitu tausanga le au zumtua vafine o ame o le adu tupu ai vai tau ni la tu se fa linga lona mta upu e ono e o lava le mta upu se fulu ma le ono oka le meo le mala o fa msinonga nari kotai polo tu sia tu tonu tu si le fa linga o ilinga pu fitu talai fa mau fa ilonga e fitu o le sa aina i pu fa ofu le to sa o le tu e fitu luas fulu ma le tasi mala o lo fa matala mai ina kavai mata upu na se fulu mai lea ia matole vo le si foi la ingo upu ma senta tu fa longo e fo le tele o nisi taimi i tangata o ina lemta o le taimi o popo nga Jakopo the Jacob's troubles fo le naile Jeremia tolse fulo lon foi upu fitu awa le aso tele lea le aso le li por fitu sang le mai le ai sona tusa ona pola vai o pua nga o Jakopo ai faaola ina ai o ia aisa o le fai unga o le fitu sanga lea e sa we Yesu ina ua atu ma lo le lalolangi e vanga ia Israelu malona oa malona suau ma onta mau ainga o le au sa fa Israelu ai fao umana meto tino ai fa fo se ilo na sau Yesu ma taua ilo le taua o le taua i amaketo taua i amakito na lo ila le Jeremia i el whaapunga na pua ngau Jakopo atono i inistemi te whaalongo ele upuna ele aila vase se senga mai ele vai aso sa muli po le vai aso sa luna fitse fulu ia po le aso le ri o upu umanga o ingo umanga e vala au ele teimi lea ok, whaamtalaina la e Paulo a mahe atu la le si tianga usumtu wa fine o le ekalesia. O na o mai lo lea o le aso o le ali manino lava lea o ngala apostolo Paulo le entatu paitawina. A iei fo isia na whaapunga maisia na whaametalanga o lo whai atu lava le ekalesia lava le tasi, Tesalonia.
E le momo te Tesalonia e 5 lona fai upu e 2 ma le 3. O lo apo ia tuai ia Paulo i le ekalesia le matangata kerisiano. Ua o lātou whememe hai ono se i lātou i le tele o onga se e winga i le aso leli. O mai aisi au sifi whai lato o onga i nai no wau. E se Paulo malana crew. Whai mai la sanga ko ngofo o le o mai le aso leli. The day of the Lord is here. Aisia. O le kele o mafui e ma le kele o mala ma le ogi ma mei ka kuki ei. O le o saule alanga sala ko o mau ai le o ngā nā Paulo o se lo mte Salonia. Lea e wha maa whanwhana mai wha maa losi mai Paulo i le tele o upu tu tonu o le mō te Salonia. Le fo i eilana upu le na whai atu mta upu e wha whai upu sulonu sulfitu sulvalu le ntatu ta ua. E le mta upu e winga i e o momoe ne te i wautou pole mātua tu wale ai. Mai e le i o mai. E o mai a eili mai le pū. Ia ma alanga mai le leo le angirusili. Ona fio mai lea o Yesu. Ona fito au o ilo lea i le aso le li. Fa mai la ia lea. O le fai upu e lua o le tolu mta upu e 5. A wawo tau loa le lei lava o le aso le li. E pei o le ngoi le pō. E wha peo no o mai ai a wape ala tau faiane. Ua file mu ua le a faina. Na o le ia te la tau le whano whafuasei. Whapei o le whati ngā, o le whawhine tō, a whanau mai, la tau te leso sola i lava. Fi whata waina le whapunga lea, e whapei o le whati ngā, o le whawhine tō, o le a whanau mai. The laboring of a pregnant woman, that she is about to give birth to her child. Ta wai o le whaupunga lea e whaatataua ngai i le matau tia o le taimi le tutono le fitu tau sanga lea. Le ta ua le apostolo Paulo. Whaatatau e le apostolo Paulo o le afa mua ma le afa muli o le fitu tau sanga lea. O wafo e asa auni le whawhine o lo tō vane le fiafi. E whanau mai ia Santama. Ia e amata lava i le tinga o lona manawa se i o lava i na matua i luluti tinga o lona maitanga. A ua lata na whanau mai. E whapena lava to tonu o le fitu tausanga lea i le manatu o le apostolo Paulo. O le tolu ma le afa tausanga mua. E whaingo ina i le tuspaia o puapua ngā mama. Puapua ngā mama. A le tolu ma le afa muli. O lo whaingo ina mai le tuspa ia. O pua ngā mamafa. O pua ngā mamafa. O le ringa lai ese le amatanga. E ese le whaiunga o le amatanga. E whai maalia. E se ale mea le inga tau o pua ngā mama le taimilea. Usum tua whawhine. A wafoi e ui lava o le aiei ia mala ma mea o le a tutupu o nisi o whamau whailonga, o whailonga ia o le a talaia ma tutupu. Ai o le aiei lava le file mu o le nu o le tuaisa, o le taimi ma le amatanga o le tolu ma le aftausanga mo mua lea. O le taimi o seini ngā whengainga, o le whengainga lea o le Peace Treaty. Le Peace Treaty le ringa o le whengainga o le file mu. Ai leo se whengainga o le file mu moi, o le lafi e tu o le sawa o le manwhe ai. E ali i le afa o le fitu tausanga lea. E toi le liwai. Ia mafasi matuli Israel e fasioti le taua. Ma ite le taua. E na te fia wha umaina ai Israel. Ringa e pepelo. E pepelo le whengainga. Tau tio o te il wha au le linga o le vaenga lea. Okay. O le afa mua la usom tu whawhine le tātou mawhitanga le whiawhine. O tonu o le taimi lea le pupuanga, taimi o pupuanga. E whaatau ai ia ngā ruenga a le li lea e tā ua o le perfecta pelo. A le afa mulimuli e whaatau ai ia mea o le a whaia po o le ngā ruenga a le li lea o le asau mai le sami. O le antikeriso. Wa ngai fa ingo mo mai le to rua le mo ko rua le.
le perfecta pelo ma le antikeriso o ngai e fai mai e watu e le kalako ia po satani ia le pule e tau tu talai ia mala umea uma e fai e control pe o le pule po le mana faa ti apolo o le a watu ia i e le lātou te tai lea ma tu e foi tō tolu lauri e fia fai fo le lātou tolu tasi le pa ia o le tolu tasi le pa ia la o satani ia o kalako le sio na ingoa ia pe act foi lele o le tama o le sifil na ia o le li le o le antikeriso ia pe act foi lele le tulango Yesu wa fo e fia keriso o le li la le o le perfecta pelo pe act foi lele i le ngā luenga le nganga pa ia la ele mana fa me la watu le pule le ana te the power to convince to distort ele liuai a power to deceive o le mana e fasise ai tangata ta pena ai ele e tai pio le ngā luenga le nganga pa ia pe ngo fa o le tulu tasi le pa ia o fi fa ka el tulu tasi pa ia ala tama ale alo le nganga pa ia la va ko fa longo la le lo foi te wina ia le wingo le uli e tolu da le umon foi tau langa umi ai na sina maenga a ton wole o le fito sanga le o le a actai mo mual tangata le o le a foi tau i le fai upo sumal tasi mai na ulo fo i le tasi man fe ai na lua e nai le whanau o i nai le whanua o iei fo i ona nifo e lua e pe o nifo o le tamai ma moe e ringa e sau pe file mu ia tau lia la e fōringa mai o se tai lotu ia makaulia fo o le o vatasi le associate whakasi mea wha le nganga pepelo ia ma mea wha le malo wha porkike le taimi lea au avese le kalesia o ila e fōringa mai e pe fōringa mai o le perfecta pelo o se tai lotu ia au fo ike wha pea moi po ai lale le ai tu pea i le whamanamlama pea e le nganga pe i lo fina ngalo mo lo loto le winga o le whai upu o le whai mai e pe o se tamai mamoe ua tautala o ia e pe o se tarako lako sifi lea ua whaifo e ia le pule uma a le ulua i manu fe ai i ona luma ma ua whai e ia ona ia ifo le lalolangi ma e ua no nofo ai le ulua mai ia ifo ai i le ulua i manu fe ai le umatatu whaitaua le sifi lea po le antikeriso lea la asau ma le sami mai la ia lea ua whaia fo e ia whailonga te tele o ai o whaia o le perfecta pelo o lea ua whai e ia ina i aluifo le afi mai le langi wa matau tio me whaia le tangata i le langi i lumo tangata ina ia whaase se ai foi ie ua no nofo i le langi ona o ia whailonga ua tu ina atu ia te ia te whaia i luma o le manfi ai o lo whaia tu ia ie ono nofo i le langi la tu te whaia se whaatangata o le manfi ai e ona le manua i le pelu a ua toeola mai o tu ina tu fo ia te ia na te ave ina le manava i le whaatangata i le manfi ai ina ia tautala le whaatangata o le manfi ai ma ia whaia ia fasioti la to uma o le le ifo atu i le whaatangata o le manfi ai ua whaia fo ia o na ia whailonga ina o tangata uma whailonga tangata uma la le te me tupu ai e tupu i le teimi lea o le aso o le whamasinonga ia po tono o le fitu tausanga lea a wate popole te leo tala i whamau leo tupu le teimi nei ia whailonga a wake fefe e fua oe e ia mea le ai to a tupu tu tono o le teimi la whamai mai ua whaia fo e ia o whailonga i tangata nuu mali o e mau o loa matiba le whailonga lea le manwhi ai. Whailonga ina i lātou o lātou lima tau matau mo lātou maulu. Ina ia le mwhai ona whaatau mai pe whaatau wato se tasi tau lava o e ua le whailonga po le ingoa o le manwhi ai. Po le whaitau a whai o lona ingoa. O le mele nei ua le poto. Lea na sau e ali lalo whamaila ia lea. O le ua fo i le mafu fau
ina faitau ia o ia le faitau a fai o le manufai awa o le faitau a fai lea o le tangata o lona faitau a fai e ono se lau ma le ono ngā fulu ma le ono i este mi whaman lama ia le me sau aile numera lea o le ono nono a le rala u faitaua le li lea le sifi lea po le antikeriso po le alana ia lana rau po lana matafa ioi po langa ministry whamai ona tu wa o tu le onone whalinga le nei lo yoane e le matafanga o na ulo alea o le manfi ai ua aluae nei le sami e fitu o naulu ma ona nifo e se fulu o ie ona nifo fo i pa le li e se fulu aluae ai lalo whamai o le manfi ai whai upo e wha na lato wifo fo i le tā rako o le na tu ina atu le pule i le manfi ai o lato wifo fo i le manfi ai ua whape atu o ai se tusa ma le manfi ai o ai se na te mawhaia o na tau maia ma wifo ia i lalo whai upo iwa ai se tasi ia i talinga i nā whaalongo maia ai se na te taitaina nisi whaatangata o taua e alu lava ia whaatangata o taua ai se na te whasio tia le pelu e tusa on whasio tia o ia le pelu o le mea lea ua iai le on sai ia male whaatua o le au pa ia ia pero whatu nana whaitau tu na ni nai vaenga e taua mai e siata o le mea lo tau mwhai atu na a ngā luenga lau lia la ngā luenga le lia sau mōmua o ia na te whaia le whenga inga le tatu whaitau ina mai e le tāni elu o lono mata upo iwa sai ni ele whenga inga ma Israelu whai upo lua sumal fitu na iai nā le whenga inga mai na te whatu mawina fo i le whenga inga ma tangata e tō tele le vai Yesu sa e tasi o le vai luanga le mufo i o le vai Yesu sa na te whaangata ai le taulanga a toa ma le mea fo i fua e ai fo i le tu o le malu malu mea inu si e whaatafu na ina i se ia o i le unga o le mea o tu tele tu pule iai ma ua whao i le na te whaatafu na ina nei mea uma e tu tupu lona whaataunu ina i le lumanai nei saultangata lea whaile mea tau o lea o le wha mea inu si e whaatafu na ina i se ia o i le unga o le luinga o le asau o ia ma mai me le lea la tu e au mai ia manu le whaatanga ine tu tonu o le malu malu au mai tu tonu o le mea la ia ili tupua lona lava whaatangata o le a whai e se tasi o wings po le lesi pito o le malu malu o ina o le ata o mwhai ai ina ia whai le mea lea o lo nau lea o le worship o le whaifo tangata uma lona winga o le a whaangata fo i mwhai ngā lotu ia o le a se e satani fai ngā lotu le nawa i teimi ia male malo le mon ai pipi i fatasi ma o fatasi mga lu fatasi ai o lo le teimi lea le liwa tu lo le mon ai ma fai atu fai ngā lotu o le atu toe i pea i lunga ole ma ko ia alu si tianga ala la vai fai ngā lotu tangata fa pea la to ai ole sa olea pipi i mga lu e fatasi male mon ai ia ma o lo le teimi e o loa le tu asai le manu fai na li liu mai lolea ma fa uma loa male e kalesia o le ai ai la tu toe po tangata o le atu toe ai ina ua leu stai e ta ofi fai ngā tau langa e ta ofi fai ngā lotu ai ia ifo tau lava o le whaatangata o le manu fai e se la le ta ua o le visili tātou te fisili ai o le ute aliba o le visili Whamata ui ai le ka le sia Yesu Keriso i teimi o popo ngā ia, popo ngā Iakopo. Mata ui ai le ka le sia pele ai. E wal manatu le uistangata, e le se senga o tel tonunga le teimi ale rusi tianga o le pre-tribulation, o le mid-tribulation, ma le post-tribulation. Whamaisi alu le amatanga e le o mai popo ngā, whamaisi tel tonunga, o Kirisiano lava ia, e tel tonunga ia, o Kirisiano whamai, o isi skola Kirisiano fa mai e alule o ngā tonu ale teimi lea e whailo ai le manu ai lea mai le sami. Ai fa mai le stel tonunga o le teimi e umai le fita usanga lea whaato a o ai le teimi e o le sitianga le karesia. Ai fa mai ia le o ngā le apostolo Paulo usum tua whawhine. E le ui ai le karesia e tu tonu o pupo ngāia.
Aina o e sa whaalong te tā, ma te tee ia Keriso Yesu malantala lei. Mo te Salonia 5 luna whai upoe whamai, a o tau le au soe, e tau te le oi le pou liuli, e maua mai ei o tau e le nā aso tele e pei ose ngā oi. Whai upoe 5 na whamai, o tangata o le maalama lama o tau umalawa ma tangata o le ao, tātou te le oi le pou o liuli. Whamai le whai upoe iwa, a wae le i tō fia ina i tātou e le atua i le tō sā. A ia maua e tātou leola, ona o lo tātou a lii o Yesu Keriso, o le na maliu e whai masui o i tātou. Nai manino mai la o ngā apostolo Paulo, mai a, e le i tō fia i tātou o le kālesia filfilia, tangata o lo ola ia Keriso i le taimi le nei. Mai, a whai alu si tianga, lui kākou ke le, tātou te le ui ai. Tātou te le ui ai, wa e leo tātou tofi mai, e le tofi ai tātou e le atua, i le taimi o lona tō sā. No, we have no appointment in the time of God's wrath. Abe ese le atua, lana e kālesi. Alala wai apo poina apostolo Paulo ia Thessalonia. Ona ua pupu le taimi, la eve vesi. E tusa male aso le ali. Ai apo po atu la apostolo Paulo, se so ia tau te vevesi, so te po le yaso. I au tau mātala ma whao ngā le leile taimi o lo au tau maua. Ai sea, ne te ua o mai whafo se i le aso nau tau whai mai ua uma wa kea. Ai tau te leo tā pena. Ai e le mtau pue 5, whai pue 1 ma le 8. Mai o lea aua nei o tātou mo moe ai e pei oisi ai a tātou mātala mai e whao tauta. O upo Paulo ia Thessalonia, usam tō whawhine. O upo fo ia Paulo mō tātou mo oe mau. So ia tātou te mo moe. So ia tātou te whatamala. Ai tātou mātala ma whao tauta. So ia le whetaitai ia ina se seo tātou manatu o tātou manatu mō tātou te litonunga. I mea e wha se ngō fia i tātou. Tu ulau loto i le tua, a whai o te tonu e sausi tianga, tu ulau loto i le tua. A whai e te iloa e le i o mai, le aso le li, tu ulau whātua tuanga i le tua, e te le i o i ai, i aso e sa. E ave ese ina oe ma upe. A whai tātou te ola tūtū mau le li, e ave ese ina mua i tātou, i le si tianga, o le e ka le sia Yesu Keriso. O le whawhitauri lea na tupu ia Thessalonia, e pei lava foi o le whawhitauri o lo tupu ia i tātou. O le ala whawhitauri usum tō whawhini. O le le mālama lama. Le mālama lama lea, e le mālama lama i mea o le atu tupu. E le mālama lama le upu, e le mālama lama i wālo anga. E le nganta foi le, ua wha se ina le tele o onga se. E winga i le taimi o le aso le li, e mese foi le taimi e a fio mai a Yesu i le sitianga, ma le toe fio mai a Yesu. Ua, sa manatu tangata e Thessalonia, se ua tea, o mai le aso le li, e fa mai Paulo, wa aine i te u tō whaata malai, te u tō nofo, e mo tō le o tō, e ngā lulu e mo tō ainga. A ngā o ngofo. Nei te u tō nofo, fa mai ua, mo file mu, ai te ua o mai le whano, whaafua sei i a te o tau. Napta inga le mo tātou uma. Aua nei o tātou, fi le mu mo tātou manatu, e le aise mea wa tupu, wa te atu na mea, e le aise mea tupu. Sa wha marmala matu e Paulo, e le o mai le aso le li, se ia tau nuu, mea te tau o na tau nuu mua. Ne o mon tātou tau mua, o la me mua, te ese. Lua, whai loa mai li te ngata o le angasala. Ono tau o mai elea o le aso o le li. Ia, tātou tala no el momo Thessalonia, mtau pui whai loa mai e Paulo le whetaiia i o le kālesia mai Yesu i le vāne munimo, po o ao. Mtau le Paulo a umalena, o na o mai lea o le aso le li, e wha umatia i lato uma o le alatu te i le tala le leia Yesu.
Ai le o ia mea i e whatuatua matari tonu ia Yesu. Nai mo mote salo ni e lima whai po tole umon whai tawina. Ona e le tōwhia ina i tātou le tō sao le tua. Whai upo iwa le umon whai tawina. Mantua le i tātou uso mantua whawhine ia keriso. E o mai lava le aso le li. Ai ua le ai le kalesia. Ua avea i le si itianga. Ai o le taimi lea ua matua le ai se file mu i le vevesi o le lolangi. O e o le atu toe ai manu nofo pea i le lolangi. Le alme la vevesi ai. Ona o pua ngā. E whaase e ina ai le nu o le tu e tutonu o le amatanga o le taimi lea. Whapea la tau. They are secure. They are well secure. Pui la tau le ngata mai a la tau whai ngā lotu a ja. La tau e matua so soani le manu whi ai. Na antike riso. E toi fausia le malu malu. Le malu malu o tangata i uteia e toi whai e a la tau whai ngā tau langa matapo inga. Toi whai. Whaase se Israel. Whapea la tau u fifile mu. Whapea la tau u malu file mu ma le lei. Malu puipuia. Ai oso whai lo le taua lea le atatu le tal noa si tatu tal noa vaso lea. O le taua a koku mama koku. E oso ai i se taimi. I le taimi leo le file mu. Ai le yo o ina whaali mai. I le manu ai. That looks like an introduction to the coming of the Antichrist. E mua. Sau le taua le taua i koku mama koku. O maa loe o mai i mātū. E o mai e oso whai. E o so whai Israel. E o so whai fo i alatou ta mau ainga ma mea o ta mau ainga i ma le pawa ma le manao e toi ki lia ese Israelu. Mai le map e peo na iei mua le tere o tau sanga. Ai whafo se ilo. O na saule atua e tau e la veai ia le nuu o le atua. Lo inga saule atua i. Saule le atua e mua i e la veai ma. Ai li saunau Yesu i whai unga, a o le atua, na e tā ua mai awala e whai le atua, o whai titili, o mafui, o mea mai le langi, e le peti ai, ma loia, e tele i ma lo Mosalemi, o Lucia, ma lo e peo Iran, ma loia o le alatua mai, e os whai, e le taua le a koku, ma koku. Lo inga mua mai le taua a koku, ma koku, ai muli mai le whai, unga la mo le fitau sanga. Le taua lea e tātou tā ua le amtanga. O le taua i amaketo. Minana o le a whata stasi umai le tele o atu nuu o fili o Israelu. Malatou vangavangaia matau mwhai o le a whaumatia le nuu o le. Tu o le watu le tātou teime o to sfufata to minute a Yesus si e fia walau mai, ia walau mai, mai so fina ngalo e whapopo le tātou mta upu. Ya, mo le amnoa, tātou telefoni tolu fitu, tasi lima iwa tolu le tātou numera, tolu fitu, tasi lima iwa tolu, saulu tātou walau mua, talofa tātou walau, talofa. Talofa tula sunga poni. Talofa Antonina, hama yo tina. Le manuia la faskai la tula sunga. Ia le li. Ia, ia le li, selfo mana ia. Nei mata o tata o ia nei fia. Ia le. Ia la vale atua. Ia fa na tu lava ia no fo sa uni vai munia. Ia alta me le sa uni ia termina o so ia le fili tanga sa le sa. Ia tai ti le lava mole. Fa na tu fo fa mala mala mai u fu mai fionga le atua. Bili atua lango la pu kalami malo lava. Taftai. Ua ia manuia tele lava nei po foi inicio fia viria. Ia. Ia no tele mo e fa pe foi leo tu mai le foi fa to fa so i fo poni. Taftai Antonina, alo fa tele atu ya tina manuia la wa mala ainga. Ia so i foi ia. So i foi. Le visili la. O le sile visili o. Ma vo fa visili el tato pa mo se amno ia lo mo le amno le visili. Oa mea le ekalesia la whai le langi, le ekalesia sitia. Oa mea le ekalesia la whai le langi le taimi. Ia, alo nei mea,
sa levan tala noa mo levan tala noa ai tala noa la vai e lenga ta olta tu por clame ni so time ta ua foile ta ua le mele ya lenga ta folo tu singa le tele uta usanga o vai ta ua le fisili le na tu le fisili le ye fo ni sina fo yona mai ola tu fina ngalo le time o tu singa i newspaper le ta ua le fisili le ale mea le a fai ale kare sia i le langi le teimi le wale uta tu lo e mo kau kia le ngasu le ole atu pulungo le funga le teimi le usum tu va fini a mata manaia fi le mu sengi fenga inga le ale nu ole tu mal man fai ya ai fai wa u fa le tonu awa mea le kare sia so it's very important to ask that question o mea le kare sia le a fai le langi ya ai si tali mo multa tu wala talo volta tu wala talo kalvolo sunga kon talofa ya check o ke kali kongule ile sikianga le alo mo sikianga okay oi le sa no fa mo le o le udwa oi talofa le udwa ia okay au yelo ma fo vunga le ile mo sikianga pre tribulation le ai mo ai le fai a vaunga ngi al mangfe ai mal perfect kapel ia ringa la kilia sale kali sia ia fa mo muri mo lo tu sala ta tu nu ia fa fe kai ia fa tai la va lo ai alo fa tu ia le langi kamiole o le ve veside le kamiole ilunga vangi mole elo kamiole ku fanga pale ia lo le o lo fina ngalona ia be o lo nga ia mana ia ngale kaminga o ko fai pale vengale ka ora poskot ia wa lima le pale nga saule lima le pale mana ia le lua ia fa pena voi ia God bless fa ia fa talo felicita tu la talofa la Paponi. talofa ia ko Ia. oi malo ia ko malo wa mo inale il naitu E mau ia ka kai. ia le li Kai mo ka faso ni sia. Kere ko ia de susia mar kama ai nga ko ia ku fambai do suma pa fe mai. Ya mi se ko ia. Ai de dinga ko ia o. Ma ko ia se un po de ko ia. ia le li Vika o foi le soi ko ma lo fa na ngo ia. Ko fi ma ki o ro. O vi foi. E o nga whakawa. Si era ia ko ka ko live o oras ko keri. ia le tua Ya le inga le ma ka ni ko. ia le li A mai ga faso ni se si e va o e va solo sumai. Maka ko ia ka faso ia. Ya ko le ko ore ko fuma ko ia. Ka ko aso ko ti mo ke ya ai mea la o ko vai e kemi ia tos kai mia un oso mai te mi ia ya ko merka ko fo sang yu ya mana ia ai fa fei ro sunga de ka no tai Jacob pa tai ko te ya ma no pe ya ma pa no pe ma na ko para mi tai long lango alo fatu ya toi mala inga te fela ile vai eso ya se fua ya se fua o me ale kale si o la foi le langi ya e lua mana ia tele melena mai le lua o le tufanga pali yes wa vol fam sinonga le la foi le langi fam sino inga luenga am sinonga la le le to e va pe to e determinai pe to e mo ai se fa sala pe ona el au fa longta ai fam sino ina ta tu nga luenga fa mai pe le pe le nga lu ko ni to lima fa bus fulwa ai o e lu ni meta o te lo le a tupu le langi e momoa o le fai pui ponga lea o lenta ta o e fol vaso lente nei salo nai le falinga e luse fulu o le fulu ma leiva
Whamtala mai ele me mo mua tauna tupua i le langi. Te le wha ponga e amata tua le teime mita i e sumala na mana mea i le ea. Mama i whitai ia i le wādi mnimo. Ia, ona atu lole le langi o i ngāla e. Sio la i le tia o le luma o le tamā. O le tūwhat singa o le whaiwi ponga a Yesu Keriso malana i kālesia. Ia, ona amata lole o le a fo le sapa. Ia po le banquets. Ai whaafonga fo le upu ia. Al whai upu e ono. Mta upu sfuma le iwa. Al whai upu e ono e o le sefulu. Ai wha te tale tu eis tātou wala au. E whapea. Whea. O whalong fwoi pese i o le leo le moto o tangata to tele. O pese i o le taa lili o vai tele. O pese i o le taa lili fwoi o whai tele o whapea atu. Aleluia! Awa ua whai matupu le li i. Le atua e ona le malosi o malava. Ia tātou fia ma oli oli tu atu le vi inga ia te awa ua o mai le tausa maanga. Tausa maanga. Le feast. Ale tamai ma moe. O lona fale tua foi. Ia po le kare sia lea. Ua sau nia o ia e ia. Mai o tui nātu fo ia te ia ina ia ofu o ia i le ia vavae e mamā ma le popula. O ia ofu le ia vavae o le teine whai puipo. O le ata, o le ausitia, mamā, ma pa ia, oka, na pe o la e o le teine o le asauni e savali le aile whai puipo. Mai e vavae, mai ia vavae mamā ma le popula. Wa o le ia vavae o le a mi o tonu lea ale aupa ia waka. Wa fai mai foi o ia tau. Ia e tusi amo ia e watala ina le tau sa maanga le tamai mamoe. Wa fai mai foi o ia tau. O a fionga moni lava ia le tua. Fai po se fulu. Ona o whaapa ule i ona luma. O na vai ifo ia teia. A wa fai mai o ia tau. Ia oe. A wa lava. John. A wa ke ifo mai ia tau. O a walo uso a auna o le angelu. O solo a uso foi wa ia teia le mau ia Yesu. Ia e ifo i le tua. A wa o le nganga o le walo anga. O le mau lea ia Yesu. O ngā le tau mai whamtala mai eile me tau e tupu mua. O le whaat singa a Yesu malana mana mea o le ekalesia. So fai tau atua le situsi lea mai e le nganga. Whamaunia ai le ekalesia lea usom tua whawhene o le Efeso. Efeso e 5 Efeso e 5 pe wha. 5. Mai le ata vo le whaiboiponga. O tau whawhine i o tau sustai au tau lava tane wa pe o sustai le li. O au le tane o le uluia o le awai. Pe o ke riso foi o le uluia o le ekalesia. Mai o ia foi o le whaola o le tino. Mai o le nei whape o nau sustai le ekalesia. Ke riso i whape foi o le whawhine i ala tau lava tane i me o malama. O tau tane i o tau alofa atu i au tau lava awafa. Pe o ke riso foi o na alofa mai le ekalesia. Ma foa ina mai e ia te ia e whai monsui. Ina ia wha, ina ai, iai, le ekalesia. Ina ia wha mama ina, i le wha ta e le ina i le vai a toa ma le upu. So all these terms, it's all about purification. Wha mama ina o le ekalesia. I leo se ekalesia o whaise ingoa kaimingei, o tangata o la pa ia uma o lo ia le langi mai lea ekalesia ma lea ekalesia. Pe mai ina ia wha mai na ile upu. Wha mai mama ile vai a toa ma le upu. Lea fionga le tua lea. Ina ia ona tu ina atu o ia teia. Oi, le ekalesia ia Yesu. Wha mai o le ekalesia e mata ngofie lava. E le aiso na ila, po se maa numinumi, po se tasi mea whapena. A ia pa ia ma ia le pona. Le si lea description po, le si le whamteleini o le whaai poiponga. Tu whaata singa. I le lumanai o Yesu Keriso malana mana mea. O le si la mea lo na lua le a whai e le teimi o le au ese ai. Le ua whai nei le, mto le ua whai le. Le whaai poiponga. Yeah, fitu tau sanga o le awhai e le celebration pe au tatu ta ua vaso lente nei fitu tau sanga le awhai le celebration i langi e toi o mai le langi nei wha wai like a honeymoon i le safe tau sanga o le ama futai
Yesu ma lana au pa ia i le malo o le meleniuma. A le melo na lua e whai le langi o le wha masinonga. O le wha masinonga o le a whai e luma o le no foa o le alofa tu noa. Ta ua le anu foa po le wha masinonga o le pima. Pima i le upu eleni. No inga o le alofa tu noa o le tua ua. Ia tali le lei ai. Ia ona tangata na filifilia. E whai ma o lona nuu o lona malo. Lea la whai le wha masinonga. Pa mai ale lua kolonito e 5 whai upis fulu. A wata atu ti tutua tu malawa i luma o le no foa wha masino keriso le no foa lea. E te tauai. Ina ia te itasi matali tali atu i mea na whai ele tino po tatu ngā luenga. E pei o mea na whaia. Pe lelei, pe leanga. No inga e determinai pe iloa ai po le ale. Te o le tāua o le wha masinonga lea. E le toi loa se whasalanga o se tangata. E tongi sala po se whasalanga e pei o lesi vaenga le lesi tu. Ai loa ai le tūlanga. E loa ai lo tūlanga i ai le manuia le ola e whavavau whatasi ma keriso. Ta ua mangi opposition i le ola e whavavau. I le ola i le afo i le mahalo leo keriso ta ua. Ta ua opposition. Ke fia laka le no foa o Yesu lona no foa li. O yo le tupu. Tati fia la talata i ai. Tati uti fia la talata i ai. Au na ai ma ta pua i ai ma ifo. Paunga le me fai i le nā taimi. I le fia tu mamao e fia mamao. Ai se a ta ua tūlanga. Mai na o ia na lultina o Ioane ma Iakopo. Tolu o se pitau i a Yesu. Fa mai a o mai lo malo. Fa no folisi au tama lespito. Fa no folisi au tama lespito. That's position. Tūlanga. Mai Yesu. E ai, ele o sa mea na e fai. Ele o mea na o le mea lo tama. E pule lo tama. Au. Ya. Na usau e. Au tama i e fai lo finangalo. Ta hua la. No inga. Ia le tua le fia filo. Watu ia o mai al tatu taimi. E fo nisi o tau mwhai mai le tatu lenga. Wha manulu atu. Ia no umal tatu taimi. La fai statu talo. Ma tau whaftai le tua le fiafi vi ia lava oe, ia lava lo swafa e whavavau. Whaftai i le iawa no mātunga fie. O mātou talai la o whiong i, o mātou talanoa, o mātou whasoina la upu. Ta upu i mea tupu i aso muli o aso la o mātou wawa ai atu. Ia o mai fo i teimi lava nei o mātou loa le tua wa lata mai. Lata mai lo fio mai e so i lo to e fio mai. A mai se o le sitia. Mātou wala watu le tua se anga le lei. E mau e mātou le poto ma le malama. Mau ala mātou nau su e ma whaitau ma whalongo. Ma wawa ai le tua. E le tā ua o fionga me se o Paul Klame e le lumanai. Whamnuia iau tangata e le la upul nei fiafi. Talo ia. Whamnuia iau lātou ngā luenga ma whaiva mtiute me umalawa e maise o lātou soifua whārenga. Whamnuia iai lātou. Si au whana mātou tue whelua i le wāsfau. Tū mau pēlo vi inga tama. Whamnuia nei au nanga le ala leo Radio Samoa. E ala i pūlenga ma leo whainga luenga uma. Ia whatasi ma ni po te tailo mātou wala. Maua se pō manuia, maua fo se whainga mālo longa file mo. Whaitai ala manuia, tū mau pēlo wanga le. Nā le mātou te talo. Ala ia Yesu lo mātou li i mo lo mātou whaola. Amen. Ia o tātou po klamel nā Samoa. Tu lau penga le loto le vai aso i el wha moi ia o le a tātou toe wheilo ai fo i le vai aso. Fau le aso ngafua le tāle walu. Ai mo le nei taimi. Rau tō au na le poni fonti. Wha soi fo ia mo le nei taimi. God bless you all.